Helo, bobl. Gai gyflwyno fy hun. Fe enw ydy William Morgan. Esgob William Morgan I chi. Dach chi di clor amdanau? Na fo? Wel, be am William Morgan cyfieithydd y Beibl? Na? Wel, roeddwn i'n enwog iawn iawn yn fy nydd, a gadewch I mi ddweud fy hanes wrthych chi. Mi ges I fy ngeni yn y flwyddyn 1545, mewn tŷ o'r enw Tŷ Mawr Wybrnant, ger Pen Machno, yng Ngogledd Cymru. Oedd hynny bron I 500 mlynedd yn ôl, a mae'r tŷ dal I sefyll heddiw. Mae rai bod yna fildar sta o gwmpas amser hynny. Oedd, fedrwch chi mynd yno I weld o? Croeso I chi wneud. Rwan ta, pan oeddwn i'n fachgen ifanc, roedd gen I ffrind gorau o'r enw Edmund Pris, ac roedd Edmund a fi'na'n mynd i'r ysgol, da chi'n gweld? Wel, ddim cweit fel chi, achos do'na ddim ysgolion fel sy'n gyda chi heddiw o gwmpas Cymru ar y pryd, ond mi gafon ni'n gwadd I fynd I dŷ dyn enwog a phwysig iawn o'r enw John Wynne oedd yn byw ym Mhlasty Gwydr, I gael gwersi yn y tŷ gyda'i fab Morris Wynne. Ac roedd hyn yn wych o beth, da chi'n gweld, achos roedd o'n golygu bod ni wedyn yn medru mynd ymlaen i'r coleg I astudio. Wel, roedd y coleg agosaf ato ni yn bell, bell I ffwrdd, 200 milltir I ffwrdd, yn Lloegr, coleg Caer Grawnt. Sut fyddwch chi'n teithio 200 milltir heddiw, tybed? Mewn car? Mewn tren? Mewn awyren? Wel, sut da chi'n mof I rhaid I mi ag Edmund Pris teithio yr holl ffordd i'r coleg yng Nghaer Grawnt? Cerdded. Ie, bob cam o'r ffordd. Wel, roedd y daith yn hir iawn. Dim ond pobl enwog sy'n trio codi pres sy'n teithio 200 milltir heddiw. Ond, doedd gennon ni ddim dewis. 200 milltir, 20 milltir y dydd, 10 diwrnod o deithio. Roedd yna bothellu blisters ar yn traed ni erbyn diwedd y daith. Ond roeddwn ni'n falch iawn o gyrraedd, y coleg yng Nghaer Grawnt, lle ges I gyfle I astudio, hanes y byd, crefyddau'r byd, a dysgu ieithoedd. Sawl iaith da chi'n medru siarad, tybed? Da chi'n gwybod sawl iaith oeddwn ni'n medru siarad erbyn mi adael coleg Caer Grawnt? Dewch ni gael gweld. Fe enw I yw William Morgan. Cymraeg. Good day, my name is William Morgan. English, Saesneg. Je m'appelle William Morgan. Ffrangeg. Beth yma'r iaith hon te? Et est nomen meum Williamus Morganus. Lladin. To onimai moi einai William Morgan. Groig. Ac yn olaf, Shalom, Shnian William Morgan, Hebraeg. Pan o'n i'n hogyn bach, roedd Cymru yn wlad uniaeth Gymraeg. Dim ond Cymraeg oedd llawer o bobl yn siarad hyd yn oed yn Lloegr, yn siroedd a mwythig a henffordd. Ond, roedd y brenin Harri'r Wythfed am gael gwared ar yr iaith Gymraeg. Oedd yn beth rhyfedd iawn, ond feddwl bod ei dad o Harri'r Seithfed yn dod o Sir Benfro, ac roedd ei hen daid o'n dod o pen mynydd yn Ysmor ac yn siarad Cymraeg oedd a ffarmwr Sir Fôn fel ei chi. Mae Cymru nawr yn ran o Loegr. Cymru yn ran o Loegr? Ydy hyn yn golygu bod ni ddim yn genedl ddim mwy? A dywedodd Harri. Dim ond pobl sy'n siarad Saesneg fydd yn cael swydd. Ydy hyn yn golygu bod chi'n gwrthod rhoi swydd I unrhyw un sydd ddim yn siarad Saesneg?
OMB. O mam bach. Doedd pobl Cymru ddim yn hapus iawn am hyn, achos dim ond Cymraeg oedd yr rhan fwyaf o bobl yn siarad yng Nghymru, dach chi'n gweld? Ac felly, mi nath nifer o bobl yng Nghymru oedd efo chydig bach o bres ddysgu siarad Saesneg, er mwyn dod ymlaen yn y byd o dan Harry'r Wythfed. Wrth gwrs roedd o'n i yn siarad Saesneg, a mi gefes i fy swydd gyntaf fel ficer ar eglwys Llan Badarn Fawr ger Aberystwyth. Roedd crefydd ar y pryd yn gymleth iawn. Gadewch i mi geisio esbonio. Cyn fy ngeni i, y brenin cyntaf o frenhinoedd y Tuduriaid oedd y dyn yma, brenin Harry'r Seithfed. Roedd Harry'r Seithfed yn perthyn i'r ffydd Gatholig, a pennaeth y ffydd Gatholig oedd y pab yn y Vatican yn Rhufain. Nawr te, am bod Harry'r Seithfed yn Gatholig, roedd rhaid i chi, bobl o wlad i gyd, fod yn Gatholig hefyd. Ac roeddech chi'n hapus iawn gyda hynny, achos Catholigion oeddech chi wedi bod yng Nghymru ers canrifoedd. Ond dyma brenin Harry'r Seithfed yn marw. Ar ei ôl daeth ei fab, Harry'r Wythfed. Roedd y dyn mawr iawn yma hefyd ar y cychwyn yn Gatholig. Ond doedd Harry'r Wythfed ddim yn hapus iawn gyda'i wraig gyntaf. Ac roedd o eisiau ysgariad. Divorce. Doeddech chi methu gwneud un byd yn y byd bryd hynny? Os nad oedd y pab yn y Vatican yn rhoi caniatâd i chi. Dyma Harry'r Wythfed yn gofyn wrth y pab yn y Vatican os oes o'n cael ysgariad. A dyma'r pab yn dweud, na. Wel, roedd Harry'r Wythfed wedi gwylltio gymaint. Dyma fo'n penderfynu gadael y ffydd Gatholig. Ac ymuno gyda ffydd newydd oedd yn crwydro drwy Ewrop ar y pryd o'r enw'r ffydd Brotestanaidd. A dyma fo'n gwneud ei hun yn bennaeth yr eglwys Brotestanaidd. Da chi'n medru gwneud pethau fel lapan, da chi'n frenin, da chi'n gweld. Oedd o'n golygu bod o'n cael bob un ceiniog oedd chi'n rhoi yn plat y casgliad yn yr eglwys ar ddydd Sul. Ie. Am bod o yn Brotestant. Roedd rhaid i chi, bobl o wlad, fod yn Brotestaniaid hefyd! Ond yma Harry'r Wythfed, yn o fuan, yn marw. Wedi Harry'r Wythfed, daeth ei fab, Edward y Chweched, yn frenin. Bachgen ifanc oedd Edward y Chweched, ter un oed â chi. A dyma fo'n dilyn ei dad yn y ffydd Brotestanaidd. Ond er mae dim ond ifanc oedd o, dim ond 6 mlynedd buodd o fyw fel brenin, a dyma Edward y Chweched hefyd yn marw. Oh. Nesa, dyma'i chwaer, Mari Tudur, yn dod yn frenhines. Roedd Mari Tudur wedi priodi gyda Sbaenwr, ac yn byw ar un pryd yn Sbaen. Hola, Mari! Roedd hi'n perthyn i'r ffydd Gatholig, fath o bobl Sbaen, a dweud y gwir. Roedd hi'n cysau Protestaniaid, fatha chi, ie. Yeah. A dyma hi'n gorchymyn lladd 300 o Protestaniaid. Roedd Mari yn cysau Protestaniaid gymaint. Dyma hi'n gorchymyn fod Protestaniaid o wedi marw'n barod yn cael eu codi o'i beddi er mwyn gwneud yn siŵr bod nhw wedi marw. A sut oeddech chi am ladd nhw eto, Mari? Llosgwch nhw! Ie, dyma'i'n gorchymyn i llosgu nhw, cofiwch. Dyna sut cafodd hi'r enw Mari Weidlid. Ac am bod hi'n Gatholig, roedd rhaid i chi, bobl o wlad, fod yn Gatholigion hefyd. Ond, dyma Mari Tudur yn marw. Ar ei ôl hi, daeth brenhines arall i'r orsedd, Elizabeth y cynta. Dyma Elizabeth y cynta yn penderfynu dilyn ei thad Harry'r Wythfed yn y ffydd Brotestanaidd. Ac oedd hynny'n golygu bod rhaid i chi, bobl o wlad, fod yn Brotestaniaid hefyd. Ond chwarae teg i Elizabeth y cynta. Doedd hi ddim yn myndio fod yna Gatholigion yn byw yn y wlad hefyd. Ac am y tro cyntaf ers hir iawn, roedd yna Brotestaniaid a Catholigion yn byw yn heddychlon drws nesa i'w gilydd. Braf ynde. Ond,
roedd yna rhywbeth ychwanegol yn y mix yn fan hyn. Dach chi'n gweld, roedd y pab yn siarad iaith wahanol iawn. Roedd y pab yn siarad Lladin, ond oedd chi, pobl Cymru, ddim yn deall Lladin. Roedd bob peth oedd yn digwydd yn yr eglwys gatholig yn Lladin. Roedd y Beibl yn Lladin. A dyma'r frenhines Elisabeth y cynta yn penderfynu fod yr eglwys brotestanaidd yn mynd i fod yn wahanol. Roedd i bob un ficer oedd yn gweithio yn yr eglwys yng Nghymru siarad iaith y bobl, sef Cymraeg. A dyma Elisabeth y cyntaf hefyd yn gorchymyn bod rhaid i'r Beibl gael ei gyfieithu i'r iaith Gymraeg. Waw. Be da chi'n feddwl ddigwyddodd nesa? Erbyn hynny, ro'n i'n byw yn fy nghartref newydd yn Llan Rhiad yr Ymochnant yng Nghanolbarth Cymru. Ro'n i wedi cael swydd fel ficer na chi'n gweld, ac ro'n i wedi priodi fy ngwraig Catherine. A dyma ni'n eistedd wrth y bwrdd yn cael ein cinio dydd syl, bob peth ond y tatws, oedd nhw heb gyrraedd y wlad eto. A dyma na gnoc ar y drws. Ac wrth y drws, roedd yna ddyn gyda sgrôl yn ei law. Dyma fi'n darllen y sgrôl. Gorchymyn! I mi fynd ar fy union i weld y frenhines Elisabeth y cyntaf yn Llundain. Ymgynghori gyda'r wraig? Iawn, siŵr, William, meddai hi, ac i ffwrdd â fi. Y mae'n hir a hwyr mi gyrhaeddais i Llundain. A dyna lle roedd y frenhines Elisabeth yn eistedd ar ei gorsedd. Will? Ia, eich mawr hydy, mi alwoch chi amdanau. Dwi am i chi gyfieithu rhywbeth i mi. O, wrth gwrs, eich mawr hydy, rhyw lythyr bach at y brenin yn Sbaen efallai, neu rhyw lythyr cas at y pab yn Rhufain, ia? Na. Hwn. Y Beibl? Ond eich mawr hydy, mo'n newydd gael ei gyfieithu'r Saesneg mae'r Beibl, a mi gymerodd i ddeuddeg a bobl i wneud y gwaith. Dach chi eisiau fi gyfieithu hwn i gyd i'r Gymraeg ar ben fy hun? Efallai fyddai di marw cyn gorffen. Ond wrth gwrs, chi yw'r frenhines, ac mi geisiau fy ngorau glas i chi. I ffwrdd â fi, felly, ar fy union yn ôl i Lan Rhiad yr Ymochnant. Wel, am y 10 mlynedd nesa, dyma fyddai fy ngwaith. Ond i'n ddim prysur, byddwch chi. Ond am amser i siafio na thori'n wallt na dim. Ar ôl 10 mlynedd, dwi'n siŵr mod i'n edrych fel hyn. Wel, ond i'n gofod ysgrifennu'r cwbl gyda fflien ac inc. Plien gwydd oedd fy ffefryn i. Ysgrifennu'r cwbl ar groen gafr, dach chi'n gweld? Wel, roedd papur yn ddrud iawn. Dychmygwch y gwaith oedd ymlaen. Reit, Genesis, adnod 1, penod 1. Un initiau, yn y dechreuad. Hawdd, y dixit autem deus yd ffirmament ac aeli. Os gan nhw'n eiriadur. 10 mlynedd caled o waith, nes bod y Beibl yn barod i'w gyhoeddi. Bysa'n hawdd iawn heddiw, yn bysa? Ysgrifennu'r cwbl ar gyfrifiadur, ei yrru ar e-bost i'r printer, ond nôl bryd hynny, dach chi'n gweld, dim ond newydd ei greu gan ddyn yr enw William Caxton oedd y wasg. Yeah. A dyma na ddyn pwysig arall o'r Almaen, o'r enw Johann Gutenberg, yn dod draw i Llundain i'm helpu hi i argraffu y Beibl yn Gymraeg. Ar ôl 10 mlynedd caled o waith, fel ydy si, oedd y Beibl yn barod i'w gyflwyno i bobl Cymru ac i'r frenhines Elisabeth. Ffanfer os gwelwch yn dda! 1588 oedd y flwyddyn bwysig yn hanes un gwlad, a minna'n cyflwyno fy Meibl yn Gymraeg i bobl Cymru. Wel, mi gafodd y Beibl yma dderbyniad gwresog, wyddoch chi. A dyma Elisabeth y cynta yn penderfynu rhoi y ddwy swydd bwysicaf yn yr eglwys yng Nghymru mi. Mi nath i fi yn esgob Llanelwy yn y Gogledd
ac yn esgob llan daf yn y de. A phobl Cymru yn darllen Cymraeg am y tro cyntaf llawer ohonyn nhw. A wyddwch chi be? Er mai ceisio troi pobl Cymru yn Brotestaniaid, oedd bwriad Elizabeth y cyntaf. Mi lwyddodd hi hefyd i wneud yr iaith Gymraeg yn boblogaidd iawn iawn ar adeg bregus yn ei hanes. A drwchwch arna chi, cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd yn ddiweddarach yn dal i siarad Cymraeg yn ein gwlad. A llawer o bobl yn dweud fod hynny oherwydd fy ngwaith pwysig i, yr esgob William Morgan. Cofiwch amdano fi. Hwyl fawr!